Хәылбзиақәа, аспорт иазҿлымҳау зегьы. Аԥсуа телеканал аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳара ҳкоманда еснагь еиԥш уажәгьы еиднакылеит еиҳа иалкаау аспорт жәабжьқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Апрофессионалтә аҷкәынҟьаратә хәылԥаз аҟны ҳаспортсменцәа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахԥатәи атур ахҳәаа. Ҳкаратистцәа ҿарацәа Шиториу ахкы аҟны рықәгылара. Зегьы ҳгәы шьҭызхыз ажәабжьала ҳдырраҭара хацҳаркуеит. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы «Гладиатор» аҟны ҩаԥхьа рыҩаӡара ҳаракы шьақәдырӷәӷәеит. Ҳдырраҭара анҵәамҭазы ишәыдаагалоит Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи рыҿцәажәара. Ишәаҩшәмыжьын. Ашьапылампыл атема. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахԥатәи атур анҵәамҭазы ишәыдаагалоит уи ахҳәаа. Ажәа лаҳҭап Асида Саӷариаԥҳа. Ихыркәшахеит 25-тәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахԥатәи аикәшара. Уи алҵшәақәа рыла Аҟәатәи «Динамо» атурниртә таблицаҿы 10 кәаталак аман хадара ауеит. Иҳаҩсыз аикәшараҿы акәзар, фкәаталак рыман аҩбатәи аҭыԥ ааныркылон. Хадара зуа «Динамо» ахԥатәи атур актәи аиԥылараҿы Галтәи «Самарзаҟан» ашьапылампыласыҩцәа 3:0 ҳәа иаҵадырхәит рхатә дәаҟны. Ампылқәа ҭадыршәит аԥшәмацәа Ҳагба, Лугәуа, Ҭаниа. Анаҩстәи ахәмарраҿы Гәдоуҭатәи «Риҵа» иаднакылеит «Афон» ҿыцтәи акоманда. Ари аиԥылараҿы рҽаларкааит 1:0 ҳәа «Риҵа» ашьапылампыласыҩцәа. «Афон» ааеилыргаз аԥҟара ихы иархәаны Гәдоуҭатәи «Риҵа» акоманда акапитан Асҭамыр Ҭарба асасцәа рымба мпыл ҭаиршәит. «Риҵа» акоманда ԥшь-кәаталак аманы уаанӡа иааннакылоз ацәаҳәаҿы игылоуп атурниртә таблицаҿы. «Афон» макьаназ аихшьалатә цәаҳәаҿы кәаталада иаанхоит. Ахԥатәи атур ахԥатәи аиԥылара хҭыркәшеит Очамчыратәи «Ерцахәи» Гагреи ршьапылампыласыҩцәа. Араҟа Гаграа ркоманда мпылк ҭадыршәит, уи илиршеит Алексеи Скоков. Дара ачемпионат аҿы аҩбатәи аҭыԥ рымоуп, ҩ-кәаталак рыла «Динамо» ааиреиҵоуп. Очамчыратәи «Ерцахә» ачемпионат аҿы аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа руак аҿы игылоуп. Ачемпионат аҿы еиҳа ампыл ҭазыршәыз ҳәа иалыркааит «Нарҭ» ахәмарҩцәа. Шабаҭ Лугәуа, иара иҭаиршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ԥшьымпылк, Владимир Аргәын хымпылк, даҽа хымпылк Никита Филатов. Аԥшьбатәи атур шхыркәшахалак еиԥш, уи алҵшәақәа шәҳардыруеит аспорт адунеи аҿы. Аԥснытәи ашьапылампылтә клубқәа хазырҭәааша аспортсменцәа рԥышәа еиздырҳауеит ҳтәылаҿи уи анҭыҵи. Шәача имҩаԥгаз ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир иалахәын ҳкомандақәа ҩба. Урҭ реицлабра иахәаԥшуаз Асида Саӷариаԥҳа алҵшәақәа ҳаилыркаауеит. Мчыбжьык иназынаԥшуеит Шәачатәи ашьапылампылтә қәа руак аҟны ахәмаррақәа еилашуеижьҭеи. Ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир «Хоупс Кап» захьӡу аицлабра рҽаладырхәит иреиӷьу ашьапылампыл асыҩцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылоит Аҟәатәи «Динамои» Гәдоуҭатәи «Риҵеи» ршьапылампыл асыҩцәа. Уажәы Гәдоуҭатәи «Риҵа» акоманда афинал бжахь анеиразы ирыцеиндаҭлоит Владикавказтәи «Спартак» ахәмарҩцәа. Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә клуб «Риҵа» ахәмарҩцәа афинал аабарактәи ахәҭаҿы Москватәи «Химки» 1:0 ҳәа иаҵырхны Аланиатәи ашьапылампыл асыҩцәа ирықәшәеит. Ааԥынтәи «Хоупс Кап» ашьапылампылтә турнир ҳазааҭгылоз рзынӡа иқәыԥшуп, ашықәс иалагӡаны ԥшьынтә имҩаԥыргоит. Уаанӡа Анапа, Краснодар уҳәа имҩаԥыргозҭгьы сынтәа Шәача иаҭыԥхеит. Атурнир акәзар аҩаӡара ҳаракуп, 12 команда инарзынаԥшуеит зҽалазырхәызгьы. Қәралагьы 2001, 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыл асыҩцәа ракәын атурнир аазырԥшуазгьы. Аԥснытәи ашьапылампыл асыҩцәа уажәы хынтәуп ари «Хоупс Кап» рҽаладырхәуеижьҭеи. Гәдоуҭатәи «Риҵа» азыҟаҵаҩ Гоча Цулаиа ахәыҷқәа астадион ахь ицәырҵаанӡа аицлабра иазирхиоит, драбжьоит, ирыгу ирыбзоу досу иааникыло ипозициа дахцәажәоит. Его прострелили отсюда мяч. Аланиатәи «Спартаки» Гәдоуҭатәи «Риҵеи» реиԥылара џьбарахеит, ҳшьапылампыл асыҩцәа ахәмарра актәи ахәҭаҿы ажәыларақәа мҩаԥыргон. «Спартак» ахәмарҩцәа ахьысҳара аадырԥшит усҟан. Ахәмарра 10 минуҭк рнаҩс «Риҵа» ажәылаҩ Леон Мхонџьа аладатәи акәакь аҟынтәи иҩыза иахьынаишьҭыз ампыл «Спартакаа» рымба иҭаиршәуеит Георги Габлиа. Риҵа ахәмарҩцәа раԥхьаӡа акәны ирыциндаҭлоит Аланиа ахаҭарнакцәа. 1:0 ҳәа Гәдоуҭа аԥыжәара ганы акомандақәа ԥсшьара ицеит. Хаҭала Аԥснытәи атурнир иахәаԥшырц иааз аҭаацәа ргәаанагара еилаҳкааит. Ара сыхәҷы дасуеит. Сара есымша дахьцо сицуп, ахәмарра ҳгәы иахәоит, аԥсуаа рыҷкәынцәа хәыҷқәа ибзианы иасуеит, ицәгьаӡам. Спартак, Аланиа убарҭ ибзианы иазыҟаҵоуп, убарҭ хәыҷык ҳрыцәшәон. Анаҩс акомандақәа ахәмарра аҩбатәи ахәҭахьы ииасуеит. Акыраамҭа ҳшьапылампыласыҩцәа ампыл рырҭомызт Спартак-аа. Ааԥсара рнымԥшыр залымшеит Риҵа. 19-тәи аминуҭ азы Аланиа ахәмарҩы Ринат Губиев икоманда мпылк азы ааигеит. Хара имгакәа даҽа мпылк ҭаиршәуеит Станислав Тедеев. Ахәмарра хыркәша рацәак шагамыз даҽа мпылк дахашәалоит Спартак ахаҭарнак Алан Уртаев. Аицлабра 3-1 ҳәа ихыркәшахоит Аланиатәи аспортсменцәа риааирала. Атурнир аҿы иреиӷьыз ахәмарҩы ҳәа далкаан ихьӡ ҳәан Азамаҭ Саӷариа. Азамаҭ аиааира дазыԥшын, уи азы ҳаиҿцәажәара мап ацәикит. Спартак Аланиа иахьа иӷәӷәаны ихәмаруан. Арыӷьаратәи ампахьшьцәа ипозициа аныскылон. Аԥхьа ҳшыхәмарыз, ибзианы ҳахәмарын. Аҩбатәи абжаҿы иҳазҭа иӷәӷәан. Иаҳзымхаӡеит, ибзианы ҳзымхәмарӡеит. Ҳара ҳкоманда актәи ахәҭаҿы иахьа иҳаҳазт аҩбатәи ахәҭа аҵкьыс, аҩбатәи ахәҭаҿы цқьа ҳзамысӡеит. Ҳаҭахызар, ҳазегьы ҳхароуп. Ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Риҵа шықәсык ахьтә ҩымҭ Аԥсны анҭыҵ аицлабрақәа рҽаладырхәуеит. Дара лассы-лассы узқәымгәыӷӡо аҭыԥқәагьы ааныркылоит. Азыҟаҵаҩ хада Гоча Ҵулаиа ааигәоуп Гәдоуҭатәи Риҵа акоманда азыҟаиҵоижьҭеи, аха иара иҳәоит ақәыԥшцәа рыбжьара зыҩаӡара ҳараку атурнир аҿы аиааира шымариам. Ажәакала, ҳкоманда аҩбатәи ахәҭаҿы ааԥсара рныԥшит. Иҳаҩсыз аиԥылараҿы Химки рацлабра мариамызт, аха урҭ ириааит. Аланиа иӷәӷәоу командоуп, уаанӡагьы исаҳахьан, аха ҳаԥхьаҟа иаҳзышьҭоуп анаҩстәи аиндаҭларақәа. Срықәгәыӷуеит ҳшьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа. Гәдоуҭатәи Риҵа 2:0 ҳәа Батаисктәи ахәыҷтәы қәыԥшцәа ршкол акоманда аҵырхын афинал аԥшьбарактәи ахәҭахьы ииасуеит. Иҳаҩсыз ашықәс азы акәзар, Риҵа ахәмарыҩцәа ари аҩыза алҵшәа аадырԥшит Батаиск арҿы. Нальчиктәи Спартак 4-5 ҳәа иаҵырхын, Гәдоуҭатәи Риҵа афинал бжаҿы ирыцеиндаҭлеит Москватәи Динамо акоманда, иагьаҵахоит 7-1 ҳәа. Аҟәатәи Динамо агәыԥ Б иалоуп, иҳаҩсыз амшқәа рлыҵшәақәа рыла Новосемейкино ақалақь аазырԥшуаз Акрон ахәмарыҩцәа рҿы 2-1 ҳәа иаҵахоит, аха Академиа Б ириааиуеит 2-1 ҳәа. Ампылқәа ҭадыршәит Арсен Бабаеви Донат Квираиеи. Арҭ аиԥыларақәа рышьҭахь Аԥснытәи Динамо ахәмарҩы ҳиҿцәажәеит. Акрон даара иӷәӷәаз командан. Академиа рҿы ҳаҽҳарџьбареит, иагьҳақәҿиеит. Ростов, Дагомыс уҳәа аицлабрақәа сыҽрыласырхәхьеит, аха ари атурнир еиҳа иалыскаауеит сара. Иара убас Аҟәатәи Динамо-и Ростови реиндаҭлара 3:0 ҳәа ихыркәшоуп Ростоваа риааирала. Афинал аԥшьбарактәи ахәҭаҿы хадара зуа Москватәи Динамо акоманда риааира рцәыуадаҩхеит ҳшьапылампыласыҩцәа, иагьаҵахоит 6:0 ҳәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Ҳтәылаҿы ашьапылампыл азҿлымҳара азҭо маҷҩым, лассы-лассы ипрофессионалтәым ашьапылампылтә еицлабрақәа мҩаԥыргоит. Ашьапылампылтә федерациа аԥшьгарала раԥхьаӡа акәны еиҿкаан ипрофессионалтәым ашьапылампылтә лига. Араҟа ихәмаруеит агәаҳәара змоу зегьы, иара убри ала ауааԥсыра изҩыдоу аԥсҭазаара рҽадрыԥхьалоит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ашьапылампылтә федерациа раԥхьаӡа акәны имҩаԥнаго иаарту аиндаҭлара ашьапылампыл абзиабаҩцәа еиднакылеит. Уажәазы 17 команда ахәмарразы агәаҳәара аадырԥшит. Еиҳарак акомандақәа шьақәгылоуп ашьапылампыл иадҳәалаз уажәгьы бзиа ибаны ихәмаруа рыла. Любительская футбольная лига, на самом деле, Ипрофессионалтәым алига ҳтәылаҿы уажәоуп ишьақәгыло ианалага. Ус шакәугьы, ҳара уи аидеиа акыр шықәса раԥхьагьы ҳазхәыцхьан, аха аиҿкааразы аҭагылазаашьа маншәала ҳамамызт. Алықьса Иваненко, Витали Федоренко, иара убас ҳфедерациа амчала иҳалҳаршеит сынтәа ари аицлабра аиҿкаара. Акомандақәа зегьы рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Ҳаргьы ҳгәыӷуеит, ԥҟара еилагарада пату иқәҵаны ишымҩаԥысуа. Ҩымз ирҭагӡаны зынӡа 16 еикәшара мҩаԥыргараны иҟоуп, ашьапылампылтә дәы ҩбаны еихшаны, аамҭак азы ҩба-ҩба команда хәмарлоит. Акомандақәа ааҩык ахәмарыҩцәа рыла ишьақәгылоуп. Ус еиԥш аицлабрақәа Урыстәыла, Украина уҳәа атәылақәа жәпакы рҟны имҩаԥыргоит. Афедерациа ари алига иадҳәаланы агәҭак дуқәа амоуп, раԥхьаӡа инаргыланы ауааԥсыра аспорт радыԥхьалареи ргәабзиара аиӷьтәреи ирызкуп. в этом соревновании. Ҳаԥхьаҟа акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳахар ҳгәы иҭоуп ҩ-лигак, еиҳау актәи алигеи реиҿкаара. Усҟан ахәмаррақәа еиҳагьы аинтерес рыцлоит, аха уажәазы ҳхықәкы хада наӡеит, уи изҩыдоу аԥсҭазаара аӡыргароуп. Иазгәасҭарц сҭахуп, араҟа 40 шықәса иреиҳау ахәмарҩцәагь шыҟоу. Зықәра маҷым ауаа русуреи рҭаацәеи уҳәа аԥсҭазаара иадҳәалоу аусқәа ҟаҵаны, аамҭа ԥшааны ахәмаррақәа ирылахәуп. Ари уеигәырӷьаратә иҟоуп. Достаточно неплохо. Ахәмаррақәа рыӡбалоит афедерациа аусзуҩцәа, уи адагьы зны-зынла Урыстәылантәи ааԥхьара змоу Аԥсны ачемпионат ахәмаррақәа рҟны аус зуа аӡбаҩцәагьы. Ипрофессионалтәым алига Учхоз ҳәа изышьҭоу Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Уарлам Лакрба ихьӡ зху ашьапылампылтә дәаҿы имҩаԥыслоит ашәахьеи аҩашеи асааҭ 8 рзы. Агәаҳәара змоу зегьы ахәмаррақәа шәырҭаар шәылшоит. Амҵәышәымпыл азы Локо Баскет ашкол хәыҷқәа рлига ииубилеитәу аицлабра мҩаԥган. 10 шықәса инеиԥынкыланы Локо Баскет ҳамҵәышәымпыл асыҩцәа алшара рнаҭоит аҳәаанырцәтәи акомандақәа ампыл рыцасра, рԥышәа аизырҳара. Уи ашкол хәыҷқәа амҵәышәымпыл агәыбылра аднаркуеит. 2008 шықәса инаркны Аԥснытәи акоманда Локо Баскет иалахәуп. Локо Баскет ари Асовет Еидгыла иаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа рымҵәышәымпылтә командақәа еидызкыло жәларбжьаратәи еиндаҭлароуп. Уи есышықәса 40 команда рҟынӡа еизнагоит. Благодаря тому, что наши дети участвуют в этой лиге, Ҳара ааԥхьара анҳарҭоз аамҭазы Локо Баскет ҩышықәса ахыҵуан, маҷк ҳагхеит. Усҟан Ростов, Кубань акәын иҟаз. Ҳара ҳала ауп ари атурнир жәларбжьаратәи ҳәа ахьӡ шаиуз. Ҳхәыҷқәа аицлабра рхы аладырхәуа ианалага, рыҩаӡарагьы акырынтә ишьҭыҵит. Уи адагьы ҳаиҩызара еиҳа иӷәӷәахоит. Амҵәышәымпыласыҩцәа қәыԥшцәа лабҿаба ирбарҭоуп алшара бзиақәа раԥхьаҟа ишышьҭоу. На благо Родины и нашей страны. Ахԥатәи аҭыԥ азы арԥарацәа рыбжьара еиндаҭлон Очамчырааи Тҟәарчалааи. Ари аицлабра ахәаԥшыҩцәа арлахҿыхит аҵыхәтәанынӡа рылҵшәақәа еизааигәаны, командак рхаҭарнакцәа ампылқәа ҭадыршәуа ианалага. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшахеит Тҟәарчалаа риааирала. Тҟәарчал арԥарацәа ркоманда азыҟаиҵоит Ҭемыр Габелиа. Аспортшкол аиҳабы Дмитри Мышәба излаиҳәаз ала, урҭ аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵаны ирымоуп. Локо Баскет адгыларала дара идырҳаит ампылқәеи иахәҭоу амаругақәеи. Алҵшәа ҳаигәырӷьеит, аха аспортсменцәа еиҳа еиӷьны ихәмарыр рылшон. Тҟәарчал ақалақь дуум, аспортсменцәагьы ус ирацәам. Аха иҳамоу ахәыҷқәа рҽазыршәоит баҩхатәрала ақәгылара. Ишыжәбаз еиԥш, ахәмарра аинтерес аҵан, ҳгәы хыҭхыҭуан. Результат не может не радовать. Афинал аҿы актәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Аҟәеи Гәдоуҭеи ркомандақәа, аха уи ахәмарра оумашәа аибарххара нымԥшит. Аицлабра алагамҭазы аԥыжәара згаз Аҟәаа аҵыхәтәанынӡа уи инарыгӡеит. Лассы-лассы харантәи ампыл аҭаршәраҟны иҽаликаауан Аҟәа ахәмарҩы Данил Ԥлиа. Гәдоуҭа ампыл аҭаршәраҟны ирықәҿиомызт. Аиааира агеит Аҟәатәи амҵәышәымпылтә команда, 11-тәи аномер ала ихәмаруаз Данил Ԥлиа иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан. Иацы Тҟәарчал ҳрыцасын, уаҟа аиааира ҳгеит, аха ахәмарра даара иуадаҩын. Иахьа, ишыжәбо ала, актәи азбжа инаркны ҳара аиааира агара ҳалагеит, ибзианы ампыл ҭаҳаршәны, убас ҳалгеит, аиааира ҳгеит, актәи аҭыԥ ҳгеит. Сеигәырӷьеит даараӡа, ҳазегь ҳаигәырӷьеит ҳаиааира. Аихшьалақәа рыла аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ агеит Аҟәатәи акоманда «Спартак». Иара убас иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Надиа Цықәтаниаԥҳа. Ҳара акыраамҭа ари атурнир ҳҽазыҟаҳҵон, еиҳарак аҩбатәи Аҟәатәи акоманда аҟны аиааира уадаҩын, аха иҳалҳаршеит. Сара хаҭала ари атурнир ҩынтәны салахәуп, ҩынтәгьы ҳара ҳкоманда аиааира агахьеит. Аҩбатәи аҭыԥ Очамчыра, ахԥатәи Гәдоуҭа. Арԥарацәа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ агеит Тҟәарчал. Гәдоуҭаа аҩбатәи аҭыԥ, аԥхьагылара рқәашьхеит Аҟәаа. Анаҩс Аԥснытәи еизго ашкол хәыҷқәа рымҵәышәымпылтә командақәа Тулатәи афинал ду ҳәа изышьҭоу ахәмарра рхы аладырхәран иҟоуп. Мшаԥымза 21 инаркны 28-нӡа. Ахәмаррақәа рнаҩс иалкааны аҳамҭақәа рыҭан амҵәышәымпылтә спорт аҟны зџьабаа рацәоу аусзуҩцәа. Иара убас ахәаԥшыҩцәа рзы еиҿкаан илахҿыху апрограмма. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны ачемпионат хацыркхеит аҳҭнықалақь аҟны. Уи рҽаладырхәит 10 командак. Аҟәатәи Ԥшьбеи, Гәдоуҭатәи Кәыҩбеи, иара убас Гәылрыԥшь, Гагра, Очамчыра ркомандақәа. Тҟәарчалтәи акоманда ачемпионат аҽалархәра рылымшеит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар ачемпионат аартуа иажәахә аҿы дазааҭгылеит амҵәышәымпыл аҭоурых, аҿар ахәмарра ақәманшәалахара рзеиӷьеишьеит. Ачемпионат акәзар, аҩаӡара ҳаракуп, Аҟәатәиқәа Сан Марко, Легион, Гәдоуҭатәи акомандеи акыр иџьбароу амҵәышәымпыл асыҩцәа рыла иаарԥшуп. Иазгәаҭатәуп иара иалоу акомандақәа рҿы ишыхәмаруа Аԥснытәи еизгоу амҵәышәымпыл асыҩцәа. Ачемпионат аадыртит Аҟәатәи Спартаки Гәдоуҭатәи амҵәышәымпыл асыҩцәеи, 60-44 ҳәа аԥыжәара ааныркылоит Аҟәа. Ахәмарра даараӡа сара исгәаԥхеит, ҳшыхәмарыз, ҳара даараӡа атренировкақәа рахь ҳныҟәон, излаҳалшоз ала ҳахәқәа ҳарԥшын. Ҳзыцәшәо ачемпионат аҿы команда Легион ҳәа ихьӡуп. Ачемпионат аӡбаҩ ихада Константин Мазов иҳәеит, Аԥсны амҵәышәымпыл аларҵәара бзиа амоуп, азҿлымҳара азҭо аҿар рацәаҩуп ҳәа. Убри азы лассы-лассы аицлабрақәа мҩаԥгалатәуп алҵшәа ҟалартә еиԥш. Со сборной Абхазии распределены по многим командам. Акомандақәа рыҩаӡара бзиоуп, убри азы ачемпионат аинтерес аҵазаауеит. Иҟоуп урҭ рыбжьара Аԥсны анҭыҵ зҽалызкаауа аспортсменцәа, иара убас аспорт азҟазацәа. Аҟәатәи Спартак акоманда ашкол хәыҷқәа рыла иаарԥшуп. Иахьатәи аицлабра иаҳнарбеит аҽазыҟаҵара бзиа шрымоу. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аҟәатәи Легион акоманда аиааизҭгьы, уажәы зегьы рҽыдырӷәӷәеит. Иаҳбап сынтәа иаиааиуа. Занимаются, у них много, как бы, желания участвовать. Аҩбатәи аиԥылара ртәхеит Гәдоуҭеи Гәылрыԥшьи рымҵәышәымпыласыҩцәа. Ачемпионат аҿы Гәдоуҭаа ишәарҭоу акомандоуп. Уи азы Гәылрыԥшьаа актәи ахәмарра алагамҭазы аццакреи аласреи аадырԥшит. 10 минуҭк рынахыс Гәдоуҭаа раԥгара уадаҩхеит. Аԥсны амҵәышәымпыл ачемпионат мҩаԥысуеит хәымш. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Марттәи ажәылараҟны иҭахақәаз ҳфырхацәа ргәалашәара иазкны Аладатәи Ешыра имҩаԥган акарате шиториу азы аицлабра. Уаҟа арԥарацәа реиԥш агәымшәара аадырԥшит зынӡа иқәыԥшу аҭыԥҳацәагьы. Хышықәса инеишьҭаргыланы Марттәи ажәылара ахьӡала ари аицлабра мҩаԥыргоит. Аҭыԥгьы Ешыратәи ашкол машәыршақә иалрымхӡеит. Аус мҩаԥгатә хацыркын араион ахадареи азыҟаҵаҩцәеи ахәыҷқәа рҿаԥхьа рықәгыларала. Анаҩс аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭыхын. Сынтәа Очамчыра, Тҟәарчал, Агәыӡера, Аҟәа араионқәа рҟынтә акомандақәа алахәуп. Урҭ раӷьырак афедерациа ахада Алик Гәарамиа иазыҟаиҵоит. Азыҟаҵаҩцәа рзымхара аныԥшуеит ҳтәыла мраҭашәаратәи ахәҭа. Ари спортивный стиль иара еиԥшӡам, спортивный абри ограничение ҳәа захьӡу амоуп, ари ограничение амаӡам. Хәыҷык иаҳа иџьбараны, иаҳа абри шԥарҳәо, анокаутқәа ҟалар ауеит, нокдаунқәа ҟалар ауеит, убри аҟынтәи полноконтактный каратэ ҳәа абри ахьӡҵаны исымоуп абри сара иҟасҵо иахьа. Аҷкәынцәа иаҳа ишәошәа сгәы иаанагоит, аӡӷабцәа уи ихьаасымкӡакәа абри ԥхьаҟа ргәы шьҭыхны иаҳа интерес ӷәӷәаны ирымаҵаны иҟарҵоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәа араион анапхгара абри аиҿкаара ҳазҭаз зегь рыла. Акарате ахкқәа зегьы аҿиара бзиа рымоуп ҳтәылаҿы, зыӡбахә ҳамоу Шиториу иахьазы адунеи аҿы еиҳарак иџьбароу ирхыԥхьаӡалоуп. 2012 шықәсазы Европа иачемпионхаз Вероника Ҭарԥҳа Шиториу ҟазарак аҳасабала дахәаԥшуеит. Лаԥхьаҟа лгәы иҭоуп аҭыԥҳацәа рзы хазы агәыԥ аартра. Уажәазы лара лҵара хлыркәшоит. Ари ахкы аҟны аҭыԥҳацәа ирцәыуадаҩума ҳәа ҳанлазҵаа, аҭак абас иҳалҭеит. Я бы не сказала, что это сложно. Аҭыԥҳацәагьы арԥарцәагьы еицеиԥшны иаҳцәыуадаҩуп аҽазыҟаҵара, ус аспортсменцәа реилыхра иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Есыҽны аҽазыҟаҵарақәа рыҟны уԥышәа еиҳахоит, акарате аспортсмен иҟазшьа шьақәнаргылоит. Ахыхьчараз мацара акәымкәа, уи абзиабара угәаҟынтә иаауазар, убысҟаноуп алҵшәагьы аныҟало. Ну, такая ответственная вещь. Аицлабра иалахәуп имаҷымкәа аҭыԥҳацәа хәыҷқәагьы. Вероника Фезоглы акәашареи акаратеи рҟынтә иалыԥхуаз ҳәа лҭаацәа анлазҵаа, иалылхит акарате. Бзиа ибаны шықәсык лҽазыҟалҵоит, аԥхьахә ҭыԥқәагьы лгахьеит. Я была сначала в Тҟәарчале, взяла первое место. Сара Гәдоуҭеи Тҟәарчали сықәгылахьеит, ахьы згеит, иахьагьы саиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Но я надеюсь, что я здесь тоже выиграю. Ииашаҵәҟьаны Вероника қәҿиарала раԥхьатәи леиндаҭлара хлыркәшеит. Аха афинал аҿы ааха лоуит, убри аҟынтә кәаталала дшаԥхьагылазгьы, аиндаҭлара иазыԥҵәаз аамҭа ахыркәшамҭа аҟынӡа аицлабрахь дзыхнымҳәит. Шитариу уамашәа ауаҩы деиҿнакаауеит, доуҳалеи цәеижьлеи аспортсмен иныруазароуп иҟаиҵаша анаҩстәи ишьаҿа. Ари са салоуижьҭеи шьҭа хԥаҟа шықәса ҵуеит, ари аԥхьаӡа са саарц сҭахӡамызт, сашьа сааиган, нас исгәаԥхан аныҟәара салагеит. Нас, иарбан аицлабра ицәгьам, иаҳа ицәгьоуп, есымша ҿыц уалагозшәоуп ишоу, аха имшәалароуп. Сгәы хыҵ-хыҵуеит, аха саиааиуаз џьысшьо. Аицлабра цоит 2-2 минуҭ, ҩ-раундк. Уи аамҭазы аспортсменцәа рҟазара аадырԥшыроуп, еиҳа икылкааны икшо иоуп аиааира зауа. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, ари иџьбароу спорт хкуп, убри аҟынтә аспортсменцәа ахыхьчагатә маругақәа рырҭоит. Аиҳабыратә категориа иаҵанакуа арԥарацәа анықәгыло, еиҳа иҷыдоу ахыхьчагақәа рхы иадырхәоит. Аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥқәа ргеит Очамчыраа Саид Гәарамиа, Нестор Ԥачлиа, Гьаргь Микабериӡе, Вероника Ҭарԥҳа. Агәыӡера акомандаҟны иаиааит Милана Гәарамиа, Данил Кәарҷиа, Сариа Џьарсалиа. Уарча: Сандро Чхьетиа, Нарҭ Ламиа, Аслан Ҳаџьымба. Тҟәарчал: Александр Симонов, Данил Петренко. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа иааирак азааигеит Ваграм Сильвиан. Зынӡа ашықәс иалагӡаны акарате шитариу азы хә-турнирк мҩаԥыргоит, уи адагьы аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа ирылахәуп Аԥснытәи еизгоу акоманда. Акарате атема иацаҳҵоит. Шәача имҩаԥган акарате киокушинкаи азы аиндаҭларатә хкқәа рфестиваль. 200-ҩык аспортсменцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан 22-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи еизгоу акомандагьы. Алҵшәақәа рыла афинал аҟынӡа инеит 20-ҩык аԥсуа каратистцәа. Урҭ рахь 13-ҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ргеит, зеиԥшла Аԥснытәи акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Напышьашәалатәи аиндаҭлара хкы азы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥган Кисловодск. Уаҟа рҟазара ԥыршәон 250-ҩык рҟынӡа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылон ԥшьҩык. Зхы еиқәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи ақәыԥшцәа ртурнир аҟны 80 кьыла зкапануа рыбжьара аиааира игеит аԥсуа қәԥаҩ Денис Қәаранӡиа. Аиндаҭлара Рига имҩаԥысуан, иагьалахәын еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә 300-ҩык инарзынаԥшуа ақәԥаҩцәа. Денис Қәаранӡиа Олимпиатә резерв иаҵанакуа Санкт-Петербургтәи аҵараиурҭа ахьӡала дықәгылон. Ҳтелехәаԥшцәа, аиҿцәажәара иаамҭоуп, уаха исасцәаны иаҳтәуп апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы «Гладиатор» аҟны қәҿиарала иқәгылаз Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи. Хәылбзиақәа, бзиала шәаабеит. Хәылбзиақәа. Поздравляем вас с очередной победой на профессиональном ринге, и хотелось бы поподробнее узнать, как далась победа. Спасибо, бой сложился достаточно сложно. Было, конечно, тяжело, но мы всё сделали для победы. Во-первых, соперник был побольше меня, и со мной вышел тренер, достаточно опытный российский тренер Тимофеев, дал определённую команду мне, поставили определённую тактику, и обычно я работаю всегда первым номером, он мне, наоборот, поставил тактику, чтобы я боксировал вторым номером. Это было для меня непривычно, но, можно сказать, это и помогло в какой-то степени выиграть бой. Все раунды были напряжённые, сложные, но судьи отдали все раунды нам. Бой прошёл для меня достаточно сложно, потому что я первый раз прохожу всю дистанцию, все шесть раундов. Это было тяжело не только в плане тактики, мне было тяжело вообще функционально. Я не ожидал, что он так подготовится. В первой нашей встрече было совсем иначе. Я закончил в первом раунде всё. Строить какую-то тактику против него было тоже очень тяжело. У меня сложились мысли, что мне надо что-то решить, чтобы выиграть бой так, чтобы никто не усомнился в том, что я победил. И у меня получилось так, что я в пятом раунде сделал нокдаун, и тем самым я одержал победу вообще без всякого сомнения, и все раунды судьи отдали мне. Было очень тяжело, Но я рад, что вообще произошёл реванш, потому что я был расстроен с первого боя. Я готовился полтора месяца, а бой прошёл один раунд. И мы как бы закончили то, что начали. Расскажите немного о ваших соперниках. Ну, соперник был достаточно опытный, Мурат Далахаев, чеченец, но он сам из Дагестана. Мы изучали его бои в ходе сбора, готовились под него. Намного постарше и поопытнее меня, и он провёл на ринге намного больше боёв. Мне пришлось перейти в весовую категорию повыше, соперник был побольше весом, поэтому было сложно. Но благодаря тактике тренера мы преодолели его, выиграли бой. Про соперника я хотел бы сказать, что ему 34 года. Я сейчас не акцентируюсь на возрасте, конечно, но просто биологически, если говорить, человек с возрастом, у него кости становятся тяжелее, и, соответственно, удар чувствуется. Очень сильно переживал то, что можно пропустить удар, так как мне всего лишь 19 лет, я ещё не совсем сформировался. Я хотя бы жду, пока мне будет лет 25, вот тогда будет совсем другой бокс у меня, и вообще мне приходилось чуть-чуть менять углы, когда атаковал, а он чуть-чуть боксировал по-другому. Я не ожидал такого боя от него, и из-за этого, только из-за этого мне так тяжело удался этот бой. Шесть боёв, шесть побед. Батал, ты уже находишься на 14-м месте рейтинга российского профессионального бокса. А какой бой запомнился тебе больше всего? И можешь ли ты назвать последний самым сложным, так как мы знаем, что ты выходил на ринг с температурой? Этот бой был для меня самым сложным из всех боёв, которые я провёл на профессиональном ринге. И на это было много причин. Во-первых, из-за того, что и соперник был хороший. Во-вторых, я перед боем заболел, и это дало о себе знать в бою. Это большой опыт. Я рад, что вот так сложились обстоятельства, я и выиграл этот бой. В первую очередь хочу поблагодарить своего первого тренера Кучеберия Гарика за то, что он дал мне многое изначально. Если бы не он, возможно, что меня не было бы на сегодняшний день в профессиональном боксе. А также хочу поблагодарить всех тех, кто оказывает помощь финансовую, а также тех, кто болеет за нас. Отдельное спасибо тем, кто приезжает на бои. Игорь, матч-реванш состоялся, и это хорошее начало твоего профессионального пути. Расскажи, что помогает двигаться вперёд в сложных ситуациях? В первую очередь нельзя духом падать. Нужно иметь силу воли и желание победить мне помогает постоянно, потому что если проиграть, всё равно рейтинг, во-первых, упадёт, и на тебя, как на боксёра, будут с другой стороны смотреть. И, честно говоря, это не те соперники, кому можно сейчас проигрывать, потому что у меня цель стоит подняться выше и выше. Я пока совсем, можно сказать, в самом низу, потому что начало моей карьеры пока. И желание победить, желание стать лучшим, только это меня спасает в такие сложные ситуации. Хочу поблагодарить Государственный комитет по физической культуре и спорту Республики Абхазия, председателя непосредственно Хутаба Баграта Рашевича. Он уже на протяжении 2 лет финансирует меня, помогает мне вообще практически во всех смыслах. И он сам как спортсмен мотивирует меня очень сильно. Тренерский штаб, Адлейба Беслан и Антон Малли, они выводили меня на последний бой, и эту тактику боя построили именно они. И, как видите, не облажались, мы выиграли этот бой. Какие цели на сегодняшний день вы ставите перед собой? Ну, мы ставим цель стать чемпионами мира по профессиональному боксу. На данный момент мы повышаем рейтинг, идём к этому. У каждого боксёра есть своя тактика и определённые приёмы, а у вас уже выработался свой стиль на ринге? Ну, есть, конечно, определённый стиль, но под каждого соперника нужно менять стиль, подстраиваться по-другому, под каждого соперника нужно готовиться. Что пожелаете молодым начинающим спортсменам? Больших успехов, но для этого надо очень много тренироваться, вырваться куда-то в какие-то другие регионы России или вообще за границу. Это очень тяжело, надо очень много трудиться, быть одним из лучших, чтобы тебя где-то в другом месте заметили. Много того, что не будет получаться, но не обязательно духом падать, надо идти до конца, нужно чего-то добиваться через труд, пот, кровь и как-то так. Это ж бокс. Ҳтелехәаԥшцәа, уаха исасцәаны иаҳҭан аԥсуа профессионалтә ҭаҷкәымҟьаҩцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи. Ҳара раԥхьаҟатәи реиндаҭларақәа рҟны ҳаиааира ҿыцқәа рзеиӷьаҳшьоит. Ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳтелехәаԥшцәа ишәгәалаҳаршәоит ҳанҵамҭақәа зегьы ҳсоциалтә даҟьақәа рҟны шәрыхәаԥшыр шшәылшо. Абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит!